como ya saben, vamos a ir a dar un paseo al bosque. Vamos a ir a realizar observaciones al bosque. Ustedes lo ven todos los días, pero ahora vamos a hacer más conciencia. ¿Por qué? Porque vamos a ver, a través de nuestras investigaciones, qué tipo de bosques son. Ahora sabemos sus nombres, vamos a clasificar por tipo de árboles y vamos a recolectarlos. Entonces, pues vamos. Y este es encino. Este es el hecho de bosque húmedo. Yo también tengo. Tiene plaga. Nuestro bosque pertenece al bosque mixto. Sí, porque ahí conviven árboles de hojas caedizas. Algunos árboles conservan su follaje durante todo el año. En él se encuentra como el pino y el pino. Maestra, mire cómo nos quedaron nuestros trabajos. Mira, los clasificamos en tipos de bosques. Vamos a trabajar con un programa nuevo y didáctico, muy divertido e interesante, que se llama explicar. Vamos a retomar el tema que hemos visto para hacer las actividades en explicar. ¿Sí? Actividades que les van a gustar, como son juegos. Este programa es diseñado para realizar juegos de memoria, crucigramas, pueden hacer asociación simple. Vamos a realizar varias actividades. Muy bien. Ahora, vamos a ver el tema. ¿Qué tema? El tema que hemos visto últimamente es el tema del bosque. El día de hoy vamos a ver otro programa de los nuevos que hemos visto, y es un programa creativo que se llama explicar. Para este programa nos sirve para realizar juegos. En él van a encontrar juegos de memoria, pueden hacer asociación simple, pueden hacer crucigramas, pueden jugar con sopa de letras, tiene varias actividades. Para realizar estas actividades vamos a tratarnos en un tema. ¿Qué tema hemos visto últimamente? La deforestación de los árboles. Muy bien. Vamos a tratar sobre los bosques. Hemos visto qué tipo de bosques existen. Bosque de hojas caedizas, bosque mixto y bosque conservado. Muy bien. En el bosque mixto, ¿qué tipo de árboles existen? Pino y encino. En el bosque de coníferas, Robles, nogales y aces. y en el bosque de coníferas, Pino, encino y cedro. muy bien. Este tema lo podemos jugar en nuestra computadora, para lo cual vamos a iniciar dándole los pasos a seguir. Vamos a ir al escritorio y vamos a abrir explicar. Vamos al escritorio todos y abran explicar. ¿Lo tienen ahí? Explicar. Ahora vamos a ir al archivo y vamos a abrir nuevo proyecto. ¿Ya tienen ahí nuevo proyecto? Del nuevo proyecto vamos a darle un nombre a ese proyecto. Vamos a darle nombre. ¿Qué nombre? En este caso, ¿cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es el nombre de nuestro proyecto? Los árboles. Bosque. Vamos a escribir bosque. El bosque de la mediateca. Las investigaciones que hicieron de internet. También tenemos que seleccionar las imágenes, ¿sí? Que ya tienen. Vamos a ir a la mediateca y vamos a cargar esas imágenes alusivas a los bosques, los árboles.
añadir una nueva actividad al proyecto para abrir la lista de juegos. Seleccionen el juego de memoria. Muy bien, niños. Después de haber realizado nuestras investigaciones y de haber hecho nuestra visita al bosque, ustedes hicieron su recopilación de información y sus trabajos con los programas creativos, como son los que hemos visto, como son Scratch, y otros. Ahora van a hacer sus presentaciones. ¿Por qué? Porque vamos a llegar a una conclusión de todo nuestro trabajo y nuestro proyecto. Va a pasar Eduardo a decirles su trabajo. El trabajo que hice es sobre el cuidado de los bosques. Animales del bosque. Un pájaro, ¿por qué necesita de árboles y animales pequeños para sobrevivir? También son animales que disfrutan la libertad y para ellos lo mejor es el bosque. Animales del bosque. Los animales no poseen su propio alimento. Ellos se comen a las plantas o a otros animales. No destruyas los bosques porque en ellos viven muchos animales, los cuales para ellos es su hogar en el cual se alimentan, se reproducen y mueren. Gracias por su atención.